Юханшывсем ҫинче пӑр пӗлтӗрхинчен хулӑнрах пулин те ҫанталӑк ӑшӑтӑнран кӑҫал вӑл иртерех тапранма пултарать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин специалисчӗсем халӗ шыв илме пултаракан кашни ял-хуларах профилактика ӗҫ ирттереҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗ ҫурхи шыв-шур тапхӑрне мӗнле хатӗрленнипе Алексей Енейкин кӑсӑкланчӗ. Ҫӗрпӳ ҫумӗпе юхса выртакан Мӑн Ҫавал ҫуркуннесерен халӑха чылай шар кӑтартнӑ. Юханшыв ҫыранран тухнипе хула урамӗсене те, ҫывӑхри Виҫпӳрт ялне те сахал мар шыв илнӗ. Кунта кӑҫал та ейӳ сарӑласса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш гидрометцентрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртнӗ хӗлле ытти ҫулхисемпе танлаштарсан икӗ хута яхӑн ытларах юр ҫунӑ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтса ярас пулсан Ҫавал шывӗ ҫыранран тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Ҫавах та кунта пурӑнакансемшӗн нимле хӑрушлӑх та пулмалла мар. Яла ҫурхи шыв-шуртан ҫак ҫӗнӗ дамба хӳтӗлет. Ҫак сооруженисене 2014-мӗш ҫултах туса пӗтернӗ. Телее, ун хӑватне хальлӗхе туллин тӗрӗслеме тӳр килмен. Иртнӗ ҫуркуннесенче Ҫавал хӑйне лӑпкӑ тытнӑ. Дамбӑсен уссине кӑҫал курма пултараҫҫӗ. Темле вӑйлӑ ейӳ тухсан та ҫӗнӗ дамбӑсем Ҫӗрпӳ хулипе Виҫпӳрт ялне сыхлаҫҫӗ. Шыв-шур вӑйлӑ ӳссе каяс пулсассӑн та ӑна уҫламашкӑн ятарлӑ насуссем хатӗрлесе хунӑ. Правительство хушӑвне пурнӑҫласа район администрацийӗ халӑха ейӳ шывӗнчен хӳтӗлеме хатӗрленсе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Паянхи куна специалистсем Рынкӑпа Вӑрманкас Кӗҫтемер тата Апакассипе Патӑрьел ял тӑрӑхӗсенче ятарлӑ тӗрӗслев йӗркеленӗ. Хӳтӗлев тытӑмӗсемпе трансформатор подстанцийӗсене пӑхнӑ. Унсӑр пуҫне куҫарса ҫӳрекен шыв уҫламалли хӑватлӑ насуссем те хатӗрленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.